Saya baru tahu pasal itu. Kau yang kasih tahu. Stable Perspective Podcast dengan Brenda. Siapa lah Brenda? Brenda. Okay, welcome back to Perspective Podcast with Steve Lumbasi. Begitu lah, Ustaz. Hari ini saya bersama dengan satu lagi watak wanita. Mungkin sebab saya kena karma nih. Saya selalu kena cakap seksis. Jadi saya punya guest selalu yang saya terbawa adalah perempuan. Untuk mungkin membalas saya punya apa nih? Seksisme lah kali kan. Bila pula. Okay. Bercerita pasal kejayaan, empowerment, woman empowerment. Seperti yang saya pernah cakap 2 kali sudah. Orang-orang yang saya paling tertarik adalah mereka yang berjaya ataupun on the way to success. Yang datang dari Sabah, perempuan, apa lagi tuh? Perempuan dan comes from nothing dan dot. Cerita perempuan dan perempuan, Sabahan, dan dari start from zero. Itulah 3-nya. So tujuan saya kenapa saya bawa Puan Brenda adalah sedikit background kami punya perjumpaan lah. Kami sebenarnya baru berjumpa berapa kali? 3 kali. 4 kali. 4 kali. Yeah. Tapi dia punya vibe macam hampir adik-beradik. Betul kan? Ya, First time jumpa kan? Memang kita punya macam personality. Mungkin dia punya teori adalah kau biasa orang yang macam saya. Dan saya biasa berkomunikasi orang macam kau. Macam kau ada yang suka memaki adalah macam kakak saya yang sulung tuh. Betul. Shout out to Maina Lumbasi. So saya macam merasa at home lah bila bercakap dengan kau. Tapi bila korek kok agak hebat juga, cuma terlampau humble. Promote brand dia adalah T-Life Aeropod KK. Dia adalah owner sebenarnya walaupun ramai yang tidak tahu dia bekerja di belakang tabir saja. So, soalan pertama saya adalah macam mana? Alam kah? Macam mana apa kamu punya projek terbaru? Podcast. Jauh bahkan. Jauh dia punya soalan tu tahu. Saya ada podcast dia punya interview dia punya kira leader dalam dia punya industri yang kedua yaitu GM saya ya. GM yaitu Insurance Takaful Great Eastern. So selepas itu dia orang pula yang start podcast. Betul. So macam mana podcast itu bermula? Kenapa dan apa hala tuju dia? Mau ikut peredaran masalah bahkan? Yeah. Semen. Tidak juga lah, tapi sebab masa saya tengok podcast macam podcast, of course lah podcast paling famous kalau orang tidak tahu Keluar Sekejap. Memang kali tidak tengok podcast langsung lah kan. Okay. Ya, kalau tidak tahu tu memang tidak tengok podcast. Ya, memang tidak tengok langsung lah. Keluar Sekejap, ada beberapa podcast lain lah juga, ada yang lokal Sabahan. Kita punya kadang-kadang kau tahu jadi reels FYP yang US punya lah yang famous kan. Tapi tidak ada satu pun di sana yang orang bilang dia menggunakan nama macam agensi kah begitu. So saya sebenarnya suka kalau pakai nama yang agensi, Norris and Associates begitu, yang lahir daripada macam GM sendiri. Macam T-Life sendiri, T-Life Aeroport tu saya buka TikTok T-Life Aeroport kan, dia betul-betul saya buat T-Life Aeroport. Maksudnya kau punya own branding sendirilah. Jadi masa saya tengok-tengok podcast tu, saya cakap dengan saya punya GM lah, why don't kita buat satu podcast yang memang dari wanita kepada wanita, bukanlah feminism ke apakah, tidak, tapi maksud saya macam kalau selalunya orang terlampau pandang yang macam orang yang very in dia punya line lah, macam psikologis, kita tengok psikologis, gitulah. Maksud saya tu dari orang biasa lah. Yes, kita mau orang lihat bahawa ada juga orang yang biasa boleh buat benda yang luar biasa.
Itulah saya punya motif tujuan saya untuk buat podcast. So saya rasa orang yang paling sesuai saya kasih jual, saya punya GM lah. Itu dia punya permulaan sebenarnya. Saya punya first impression dan apa benda yang attract saya tentang dia adalah itulah dia punya kebolehan untuk fly. Dan sangat perlu untuk, sebab saya sendiri mengalami, saya harus lihat seseorang untuk inspire saya. Betul. Dan dia mesti relatable, dia punya background. Datang dari bawah, bermula dari bawah, datang dari keluarga yang biasa-biasa, macam saya juga, tapi boleh berada di sana. So kita harus kasih keluar dia di luar sana. Supaya orang lihat. Harus dilihat oleh orang. Jadi pedoman. Kira gitulah. Betul kan? Seperasan atau tidak, kita suka atau tidak, semua medsos sekarang nih kan, yang orang pandang nih, semua orang yang memang sudah ada nama artis gitu, yang memang golongan cebol T20 begitu kan. So amat kurang yang kita nampak, yang betul-betul dia kasih tonjol, kau dari bawah, kau dari susah, kau buat, kau ikut, kau berjaya begini mengkali sebab nak tahu kenapa orang kurang kasih nampak begitu? Adakah dia tidak menarik ataupun? Saya rasa kita punya mindset orang kita ni dia macam dia orang malas untuk fikir proses. Dia orang terus tertarik kepada end result sudah. So macam contohnya kereta lah. Dia orang terus tertarik kepada BMW X Series tanpa berfikir proses macam mana untuk mendapat BMW itu. Betul juga lah. So orang-orang yang show ni itu dorang setakat sana saja, superficial saja. Dorang tidak pun kaji macam mana dia buat, dari mana dia datang. So bila kau macam cuba untuk kejap, sebenarnya orang macam kamu tu macam saya juga dulu. Tapi proses dia begini, terus ubah siaran. Indah-indah je lah kali kan. Itu untuk kita lah saya rasa. Sebab kita punya mindset orang ni saya selalu cakap ni. Orang-orang kita masih di dalam proses survival. So survival, orang-orang yang surviving ini adalah antara benda yang selalu dalam fikiran dia, termasuk saya lah, adalah fantasi. Kalau saya lah. Dia lihat fantasi. Fantasi, mana yang kau mau pergi. Alangkah. Sebab saya teringat satu siapa yang pelarian Korea Utara tuh? Oh, yang perempuan tuh kan? Park tuh. Perempuan. Ya, Naomi Park. Naomi Park. Ada satu statement dia yang sangat menarik perhatian saya. Dia bilang, masa dia kelaparan di North Korea, dia ingat dia boleh makan satu bukit roti. Wow. Dia bilang, saya sama adik saya, dia bilang, saya sama adik saya, kami bertanding-tanding, kami bercerita. Nanti kalau kita sudah keluar daripada North Korea, kita berada di tempat yang kaya sudah, kita makan, saya boleh makan satu piring roti, dia bilang. Lepas tu adik saya boleh kasih habis satu besen. Lepas tu, tidak, saya kasih habis satu lori. Dia bilang. Sebab dorang dari kecil dorang tidak pernah rasa tu kenyang. So dari sana saya terfikirkan psikologi manusia ni, bila dorang tidak pernah mengalami sesuatu, dorang punya imajinasi sangat liar yang tidak masuk akal pun boleh. Dan sangat kesian lah saya imagine tu benda. Dan orang mati di kanan kiri pun benda yang biasa sudah. Kan tu. Fantasi lah kan? Ya, fantasi. Ya, betul. So bagi mereka yang tidak pernah ada BMW, untuk kasih banding dengan tu analogi, diorang hanya akan fantasize saja. Dan diorang tidak akan fikir bolehkah tidak, macam mana cara, apa jalan dia, siapa mau follow, macam tu. Setuju. Betul? Sebab tu kan, kadang-kadang kalau kau bercerita dengan orang kan, dia akan ada satu mindset, kau boleh lah, kau sudah di sana kan. Kau boleh lah, kau owner Tilapia Airport, kau boleh lah, kau GM. Yes. Tapi orang tidak mau tahu kan, proses sebelum kau jadi GM tu, apa yang kau lalui. Proses untuk saya buka Tilapia Airport tu, apa yang saya lalui. Itu yang orang, memang jarang lah orang mau tahu kan sebenarnya. Betul. Disclaimer, saya sangat
terkejut bila ada orang yang saya kenal boleh buka branch, bukan disclaimer betul kan? Terus terang. Ya. Yang wah, ada pula orang kita yang buka T-Life yang famous tuh. Saya ingat orang Cina sih yang boleh buka. Oh, okay. Ataupun yang anak datuk saja boleh buka. Okay, betul, Wih, betul. Brenda adalah kakak kepada kawan saya di Kelang dulu. Yeah. Dan church members di Likas, dia bilang. Terus yang macam mana? Macam mana? So antara saya punya tujuan ataupun sebab kenapa saya mau interview kau adalah saya mau korek lah apa mindset kau untuk buka bisnes. Kita jangan pergi dia punya end result dulu lah, tapi mindset. Macam mana kau bermula? Apa yang menyebabkan kau berani? Mungkin boleh disclose berapa cost untuk open satu branch T-Life tu? Boleh kan? Okay. Macam mana saya bermula? Okay. Background saya kerja bank. Saya dulu banker for 16 years sebelum saya ambil keputusan dengan drastiknya resign pada tahun 2019. Wow. Ya, saya punya pengalaman. Right before COVID. Yes, right before COVID. Saya 2019 saya resign tu sebab bila kau bekerja ni kan, kau bekerja di bawah orang, akan ada sampai satu masa kau tepu sudah bah. Maksudnya macam ulang-ulang rutin dia. Malasnya, 16 tahun. Lepas tu kau punya kerja 8 to 5 begitu kan. So bila sampai tepu sudah tu, saya jenis yang mungkin personality saya memang jenis yang saya tidak suka berada dalam satu keadaan yang saya tidak suka. Maksudnya kalau saya sudah tidak boleh terima itu benda, kalau maksudnya saya tidak boleh cope sudah sampai limit sudah, okay, that's it, I have to stop. That's it, I have to get out begitu. Apa cabaran kau kalau masa kerja? Saya sangat suka kerja sebenarnya dengan bank. Tapi mungkin masa itu apabila kau menjadi orang yang terlampau bagus buat kerja kan, so kau akan jadi rujukan. Biasalah di mana-mana pun ada benda begitu. Negativity yang saya rasa apabila kau saja yang akan dicari untuk menyelesaikan mana-mana kerja bah. Sebab kau saja yang boleh buatlah orang cakap kan. Kau saja yang mau willingly to help, willingly to do begitu. Sampai satu tahap macam saya saja begitu. So macam penat lah kau. Bila kau penat, kadang-kadang manusia ni memang bah, bila kau penat, sometimes your tendency to mengeluh ada. Bila kau mengeluh tu, kau akan jadi macam mengungkit sudah. Macam kenapa begini? Especially you know like this KPI thing semua kan. So terus kau rasa begitulah. To make it short, personality saya memang saya tidak suka berada lama dalam tempat yang begitu. So bila saya sudah tepuk, that's it. I have to find something. I have to do something. Jadi keberanian yang ada tu lah. So request, cari jalan. Adalah saya punya orang bilang yang willingly untuk kasih saya fund. Kiranya macam kami loan lah begitu, pinjam dengan this orang lah. Ya, saya punya resource lah. Funder gitu. Funder. So investor. Berani dirilah ya, funder investor ya, something like that. Beranikan dirilah untuk buka. So dapat partner. First outlet saya buka ITCC. Itulah ITCC. Selepas itu COVID. Sebelum COVID ITCC. Kan saya buka 2019 bulan 12. Lepas tu COVID hit bulan 3 2020. So selepas COVID, okay lah, biasalah semua proses masa COVID itu kan berjalan begitu. Terus bila 2021 COVID sudah makin orang bilang kurang. Semua bisnes pun boleh macam mau pulih keadaan dia. Saya bilang saya terfikirlah untuk expand. Jadi kami expand terus. Untuk expand bisnes, maksudnya buka satu lagi cawangan lah. But after some consideration, perbincangan semua kan, so saya dengan partner saya tu bersetuju. Maksudnya kami sama-sama willing to
separate lah, maksudnya dia ambil ITCC, saya ambil airport. Okay. So I start dari kosong dengan TLF Airport lah 2021. Cost untuk TLF Airport dia ada besar sikit lah berbanding dengan ITCC sebab airport dia full load. Full load, satu lot begitu, 1,200 square feet. Cost dia overall lah kan, termasuk kau punya franchise, termasuk kau punya stock, termasuk kau punya renovation, termasuk kau punya utilities yang lain macam sewa kedai, Furniture semua tu tanggungan sendiri. Sendiri tanggung? Tidak. Memang kalau kau buka kedai franchise ni 100% is tanggungan dia orang, but you only pay them. Begitu. Yang lain punya cost tu macam bayar gaji, saya punya cost sendiri. Sewa kedai saya punya cost sendiri kan. And some other things yang lain lah. Ada juga 700,000. Wah. Kalau mau ingat balik 0.7 million. Ya. Million Boleh beli kereta sudah kan? Berapa kereta sudah? Kalau berapa kereta biasa kan? Kalau kau beli Azia. Axia boleh 10. Saya suka tau kereta Azia. Ya. Tapi apa yang menyebabkan kau berani, kau rasa, berbanding yang lain? Mungkin juga saya dapat cari funder. Tapi kalau dapat funder tidak berani pun tidak jadi juga kan. Betul, kebanyakan macam yang saya cakap tadi lah, saya sudah sampai di tahap yang saya perlu buat sesuatu untuk keluar daripada saya punya limit kerja yang saya sudah rasa tepu tu. Maksudnya macam alamak, balik-balik begitu saja. Lepas tu daripada kau sakit hati, baguslah kau keluar, begitu. So during that time, saya dengan partner saya ni nampak opportunity dalam ini TLife. Masa tu belum banyak lagi TLife yang buka. Franchise awal-awal adalah antara beberapa orang saja. So salah satu dalam banyak-banyak tu ada 2 lah kami yang lokal, Sabahan, yang bukan Cina lah. So katalah kebanyakan kita tahu memang kita bisnes. Bisnes memang dikuasai oleh orang-orang Cina yang memang hebat lah kan dalam buat bisnes ni. So yang betul-betul Malay masa tu, saya bukan Melayu, sorry. Yang lokal lah. Masa tu yang betul-betul Bumi Putra lah kan. Ada 1, 2, 3 lah. Begitu lebih kurang. Keberanian kah? Bukan dari lah. segi experience sebelum kau buka tu, kau ada experience untuk buka apa-apa bisnes? Tiada. Zero experience in business at all. Sebab saya punya pengalaman 16 tahun di bank mah. Okay. So apa pengalaman di bank tu yang kau rasa kau apply masa buka bisnes? Okay, yang saya apply masa tu sebab saya sudah biasa tengok account. Sudah biasa pegang account. Jadi saya terror lah. So saya sendiri buat semua. Okay, lepas tu manage orang, because masa di bank pun kau ada orang bawah juga kan. Kau punya yang kau jaga, sama juga. So manage staff gitu. And then yang paling penting lah saya rasa kelebihan saya yang ada masa tu, I am very very good in customer service. Sebab saya punya background memang customer service lama. So I have that. Sampailah orang mengaku bahawa TLife Airport itu adalah antara outlet yang paling mesra. Mesra. Macam bank lah. Ya, mesra. Hello, welcome to TLife. Begitu kan. Paling mesra lah maksudnya. Saya sudah terapkan nilai itu dalam saya punya staff lah. Berapa staff dalam 6 orang? Cukup lah. Oh ya, cukup ramai sudah tu. Ramai juga shift pagi, shift malam. Okay. Dari segi workload berbanding dengan kerja dulu dan kerja sekarang. Workload kalau orang tanya saya kan sebenarnya sejujur-jujurnya lah kan, saya tak pernah stres pasal kerja. Tidak pernah saya rasa bebanan atas kerja. Maksudnya walau macam mana pun saya kerja dulu sampai sekarang. Bagi saya tidak ada satu kerja yang saya rasa stresnya nak bekerja. Tidak. Dari segi kerja tidak. Itulah macam saya bagi tahu tadi lah. Melayu betul kalau bagi tahu. Macam saya cakap tadi lah, masa kerja di bank tu, saya tidak stres kerja. Saya cuma stres kau punya orang-orang sekeliling tu. Because itu memang kita tidak boleh lari kan, manusia punya perangai. Bukan kerja. Kerja mana kacau kau. Kau type, kau sign, kau type. Dia tidak kacau kau punya itu kerja sistem. Tapi orang, orang ni yang mengganggu-gugat kau punya perasaan sebenarnya. Tapi kalau cakap orang pun memang dia ada pressure mental lah juga kan.
pressure daripada orang. Yeah. Saya keluar sebab itulah saya tidak mau saya dapat pressure dari orang tu baru saya keluar dulu. Okay, so before happen, kau keluar dulu, elakkan dulu. Yes, saya suka begitu. Kau pernah kau pernah rasa yang macam yang alamak sales kurang, Oh itu biasa. Kalau kau ada stres sales kurang itu biasa. Tapi kalau kau bilang stres yang sampai gila babi punya stres tu tiada lah. It's normal orang bilang dalam bisnes kan. Sekarang pun kalau sales kurang dalam takaful pun kau fikir juga. Tapi kau punya thinking tu kau akan terus cari jalan tu. Kau terus kau punya critical thinking tu sudah ada. Alah saya kurang je. Okay di mana? Alright bulan depan. Okay. Minggu depan. Okay. Maksudnya sudah terbiasa berfikir begitu bang. Saya sudah start bekerja dari umur saya 16 tahun. Jadi sampai sekarang saya belum berhenti bekerja. Memang itu lepas tugas kita kan. Yes. Di dunia ni. Itulah orang sekarang ni yang kurang ada dalam diorang ni sebenarnya kan. I don't know apa perkataan yang sesuai untuk cap dengan diorang kan. Sekarang ni maybe mental. Entitlement. Maybe. Kan. Tu saya cakap sebelum dia tengok orang tu kan. Dia bolehlah dia sudah berjaya. Dia bolehlah dia lecturer. Dia bolehlah dia bos. Dia bolehlah dia GM. No. Kau tahu kah itu orang dulu macam mana dia susah? Kau tahu ke orang tu dulu macam mana dia punya betul-betul dia punya usaha. Betul-betul dia punya kemahuan dia mau keluar daripada itu kesusahan. Itu kurang orang tanya. Betul. Itu selalu juga saya cakap yang selalu saya quote lah, selalu saya post lah status kah segala. Sebelum bila kamu nampak seorang yang kaya, jangan impress dengan kekayaan dia, tapi impress macam mana hebatnya dia dalam usaha dia. Ataupun cekalnya dia menghadapi kegagalan. Sebab confirm dia pernah gagal. Confirm. Kan? Kalau tidak gagal pun memang pernah jatuh terduduk. Yes. Hit the bottom rock, orang bilang. Yang paling terbottom sudah kan. Yang kau tengok dompet ada 3% saya tinggalkan. Oh my God. Itu macam agak familiar. Saya pernah tu. Zaman belajar lah kan. Tengok alamak. Apa yang boleh dimakan ni? Rukut-rukut lagi makan Maggi kan. Gitulah. Telur. Saya rasa semua orang akan melalui proses lah. Terutamanya orang-orang yang macam kita lah kan. Orang yang lahir daripada yang orang biasa-biasa begitu. Saya itulah. Kalau kita bicara pasal berjaya ni kan. Of course kejayaan setiap orang tu tidak sama. Betul? Tapi bagi saya rasa saya berjaya dalam definisi saya sendirilah. Dulu bila saya jalan kaki naik bas mau pergi kerja, mau pergi sekolah, mau pergi belajar. I said one day saya tidak akan jalan kaki begini. Dan saya tidak akan biarkan anak-anak saya jalan kaki. Gitu. Ya, kejayaan punya definition pun menarik untuk dibincangkan. Yes. Bagi kau, apa keadaan hidup kau baru kau consider diri kau berjaya? Alhamdulillah lah, saya punya kejayaan yang saya rasa sekarang ni kan dulu. Okay. Itulah dream. Ya, background dia, saya anak sulung daripada 7 adik-beradik. Okay. Parents, ibu tidak bekerja, ayah pun biasa saja, ada motosikal saja. Okay. So kau bayangkan kalau kamu keluar bersama-sama keluarga tu, tidak ada family outing yang kau boleh keluar bawa motosikal 7 orang kan. So dulu saya sudah tanam. Iya bah. Lo imagine juga motosikal. Kau imagine kan? Itu saya imagine kan, kau punya jealous terhadap orang yang ada kereta tu kan, yang boleh outing, yang boleh pergi makan KFC pun kau tidak tahu dulu bah, gitu. Saya rasa saya first time makan KFC tu pun outing sekolah saya rasa, zaman dulu lah. Saya sangat ingat bila first time saya makan kan, KFC. Itulah tu, bila kau keluar begitu kan, terus kau punya rasa tu kan macam, kan, kenapa orang ada itu perasaan, yang orang kena hantar pergi kelas piano dulu kau tidak ada. Yang orang pergi belajar itu ini music kan kau tidak ada bah. Sebab kau punya parents punya kemampuan tidak sampai. So bila begitu kan, first saya rasa dalam minda saya kan, oh no, saya bilang kan saya tidak boleh begini. Saya tidak mau begini, saya bilang. Pengalaman tu lah. That's why saya bilang saya sudah kerja dari umur 16 tahun. Kedai pertama saya kerja Center Point, Mickey Fashion. Ada kan kedai baju di Center Point tu. Umur saya 16 tahun. Saya diterima bekerja sebab umur saya masa tu 16 tahun walaupun saya tingkatan 3. Dan saya boleh berbahasa Cina lah. Okay. So 16 tahun tu saya bekerja. Sampailah saya SPM kan. SPM pun lepas SPM saya terus kerja juga. Apa saya kerja? Jaga budak. Ajar budak sekolah. Sekolah pasti itu. Jaga budak, ambil lagi jaga baby.
Lepas tu sambung belajar kan. Saya dapat sambung belajar 1999 di UTM, Jalan Semarak. Kau tahu apa saya kerja? CC. Wah, kerja CC saya berkefe, kerja buat print orang punya assignment, semua kan tolong translation orang. Wow. Okay, kerja CC. Lepas tu di college saya jarang balik Sabah. Cuti college saya kerja cuci langsir college. Kena gaji lah juga. Gaji lah. Siapa yang gaji? College kediaman. College kediaman kan. So dia bincang-bincang boleh lah. Manual lah cuci langsir college. Tapi yang kerja-kerja macam tu kau yang sendiri cari kah? Sendiri cari. Kau? Kau offer? Sendiri cari. The service? Yes. Kau ada entrepreneurship tu. Sendiri pergi cari sebab kau mau buat duit. Kau mau cari duit. Okay, macam mana kau pergi cari offer tu service? Okay, kalau macam yang CC tu, sebab saya sudah masuk CC tu berkenalan, saya tengok macam perlu kerja. Saya tanyalah, saya mempunyai keramahan dan ketidakmaluan yang sangat tinggi lah. Ya, okay. So, saya akan tanya, boleh lah? Dia cakap, okay, boleh. Kerjalah part time. Kalau yang college tu yang kalau yang college sebab saya aktif dalam college. Saya AJK college gitu kan, so saya tahu. Jadi saya cari jalan lah, jumpa pengetua college, bincang begitu kan. Dapat peluang lah. Sama kawan-kawan yang tidak balik kan, cuci langsir dulu kan, tiada mesin basuh. Jadi kami pak sental. Oi Najo. Manual lah. Berapa orang? 4 orang kami. Saya cari kumpul. Siapa yang tak balik? Siapa tidak balik? Saya bilang. Siapa yang mau tolong cuci? Dia tidak macam ada tu staff sana offer kah baru kamu ada tu idea? Tidak. Mengkali diorang masa tu, saya tidak ingat macam mana saya boleh start ambil itu kontrak kah. Sebab mengkali saya terdengar diorang bercerita apa tu. Jadi saya pun offer. Kan sejak saya ada kemaluan tahap dia tinggi. Jadi dapat itu offer. So setiap kali cuti SEM itulah kerja saya. Jadi regular sudah? Ya. Penat memang penat lah. Yang kau lepas kau siap kau ampai terus kau tidur. Sampai 4 pagi kau buat 3 pagi kau buat jemur terus gitu. Memang motivation dia duit lah. Ya, motivation dia memang duit. Anak sulung, macam mana kau mau balik keke kau anak sulung? Adik-adik lagi ramai kan begitu. Itu motivation dia dulu. Saya tidak mau tidak ada duit masa tu. So habis college, ada satu SEM saya extend. Saya kerja di British Petroleum. Stesen minyak. Sebagai? Pump minyak. Pump attendant. Berapa lama? Cashier. Yang itu 6 bulan. Satu SEM kan? Satu SEM. Best kan? Tapi lepas tu sementara lagi tu, sebelum dapat yang kerja tu kan, sementara kalau cuti sekolah, sudah keluar daripada college, kerja saya apa? Kerja saya cuci baju orang. Cuci baju pelajar-pelajar college yang tinggal di luar, pelajar-pelajar U lah yang tinggal di luar, yang kami kawan, sebab rumah sewa kami bila sudah keluar dari college tu ada washing machine sudah. So saya ambil lupa cuci baju diorang. Wow. Dapat dan ajar tuition. Memang kan? Ya. Memang dan ajar tuition. Tuition orang-orang di sana? Ya, budak-budak yang tinggal di kawasan perumahan yang saya tinggal tu. Itu macam mana kau create? Ya, zaman dulu kalau kau buat iklan kan, kau print, lepas tu kau gunting nombor telefon kau kecil-kecil begitu, kau lekat. Saya lekat. Wah. Saya pergi lekat, seriously. Lucu kan kalau kau ingat balik kan? Tidak, saya macam impress. Dan saya tertanya-tanya kalau ini sebenarnya adalah benda yang sedia ada dalam gene kau ataupun maybe my mom gene, I can say so, because mami saya adalah masa tu saya punya paksi terbesar lah. Sebab dia cakap, walaupun kita susah, dia bilang Tuhan itu sentiasa adil. Tuhan itu ada, dia bilang. Dia suka tu. Apa tu yang berenang-renang kemudian berakit-rakit bukan berenang-renang ke tepian, berakit-rakit ke hulu. Ya, itulah maksudnya, kau susah dulu kemudian akan senang. Dia bilang kan, saya tidak percaya yang Tuhan tidak akan tolong kita ubah nasib kita. Itu dia punya pegangan lah, my mom. So dari dulu itu sangat lagi dia rajin tu. Saya cakap, dia walaupun dia tidak berpelajaran tinggi dan dia tidak ada kerja, dia rajin cari duit dengan cara, sebab dia mau kasih belajar anak dia. Sebab dia punya pegangan, anak dia semua mesti ada pelajaran. By hook or by crook, kau tidak boleh skip sekolah.
Walau macam mana sekalipun, kecuali kau betul-betul sakit. Wow. So dia punya cara untuk support dia punya anak tu, dia jadi cleaner pembersihan, pergi iron baju di rumah abang dia, di rumah abang ipar dia, which is saya tolong buat bila saya balik cuti sekolah. That's why iron baju, cuci tandas tu tiada hal. Sampai sekarang pun saya cuci tandas di live airport. Iya. Ya. Jadi macam cleaner. Itulah dia punya motivasi terbesar pada masa itu. Saya betul-betul tidak mau susah. Saya betul-betul tidak mau jadi orang bilang membesar ataupun end up susah macam begitu. Yang kau tidak kereta, kau naik bas, kau jalan kaki, begitu. Saya tidak mau. Fear based lah juga sikit. We can say that is a fear based, tapi saya lebih memilih, orang bilang kan, untuk berjaya semua itu dari diri kau, usaha dari kau. Maybe kau dilahirkan sebab kita tidak ada pilihan, kita lahir di siapa kan. Betul. Saya tidak pilihan mau lahir jadi Julia Roberts kan. Itulah. Kita dilahirkan sebagai manusia maksudnya manusia tu kau saja yang boleh ubah nasib kau. So masa tu my mom dia punya mindset betul-betul kan, untuk ubah nasib yang dia nampakkan pelajaran saja. That's why saya rasa alhamdulillah dia punya didikan tu sangat berjaya lah. Semua adik saya memang lepasan you lah. Dia ada macam imprint secara konsisten kah? Setiap minggu kah, setiap kamu berkumpul kah, dia beritahu pelajaran dia memang begitu? Dia memang tu dia akan check kau tu. Dia memang kalau tidak pergi sekolah, sampai sekarang pun kalau cucu dia tidak pergi sekolah dia marah. Itu dia. Oh memang dia So education oriented betul. Sebab dia bilang dia tidak ada peluang untuk belajar. So dia mau anak-anak dia jangan macam dia. Di sinilah pentingnya konsep awareness kan. Yes. Tidak semestinya kau tahu detail tentang satu perkara tu. Kau tidak perlu tahu detail yang pelajaran ini kau akan berjaya, pelajaran bidang ini kau akan berjaya sikit. Tidak. Awareness bahwa education secara general education itu penting. Betul. Boleh mengubah nasib sudah. Yes, sebab kau suka atau kau tidak suka, Malaysia punya sistem sudah macam tu bah. So masa tu mungkin saya punya mama sudah nampak lah kan. So thanks to you mami Taulin, sis Taulin. Dia tu, ya memang tu dia. Kalau dia tu dia bilang kan, kau ingat saya tidak malu ke kasih bersih rumah orang, mau cuci jamban, dia bilang kan malu bah, tapi malu bukan boleh bagi duit, dia bilang. Jadi itu yang saya belajar daripada dia. Saya bandingkan dengan diri saya lah. Sebab kerja masa muda kan, saya kurang expose. Dan saya realize yang bila saya cuba kerja selepas saya di U sudah kan, dan saya banding dengan kawan-kawan saya yang biasa bekerja dari awal kan, dorang punya ketahanan, tahan tukul tu jauh. Sangat jauh. Itu yang orang kita kurang. Iya. Dan saya sendiri pun rasa nih barang yang apa orang bilang apa term yang cekal dalam English? Bukan agility itu dalam game. Apa? Strong will? Something you will? Like determination. Bukan, yang macam yang tahan tukul Pak. Oh, okay. Tahan tukul lah Pak bilang. Tahan tukul. Dia macam setakat kena marah, kalau kami dulu kerja banquet kan di hotel kan. Kena teriak-teriakan, kalau saya macam yang saya pucat sudah bang. Oh gila nih, kena kepukul nih gitu bang. Dia orang boleh ketawa-ketawa. Kan, besok datang lagi, besok datang lagi. Dan saya bilang, ya saya jarang buat nih kerja. Mungkin pasal itu saya kurang mental. Kurang mental saya. Sebab kerja banquet selepas tingkatan 5 saya kerja dalam beberapa hari sejak di banquet. Lepas itu saya tidak tahan, saya ubah lagi kerja pergi tukang sapu, tukang bersih, housekeeping di hotel Karambunai. juga lah. Hotel, Nexus Karambunai time tu. Saya sanggup daripada gaji 3,5 1 jam pergi 2,5 1 jam. Sebab tidak mau kena teriak saja. And then sekejap je, dalam 1-2 bulan saja balik kampung. Balik kampung sudah. Balik kampung. Lepas itu saya bilang, bagus potong getah. Potong getah ni pun tidak mental. Kau tidak akan ada
bukan tidak cabaran mental bah, sebab kau satu orang saja. Betul. So kalau kau malas kau tidak dapat turun. So tidak push. So walaupun kau dapat duit, kau rasa tu dapat duit, tapi dari segi mental kau tidak akan Tapi kau satu orang saja ya. Satu orang. Betung kata semua tu. Paling-paling pun dengan saudara gitu, penat fizikal saja lah, tapi masih enjoy. Betul. And then bila saya pergi yang saya perasan orang semua yang macam, ada kerja kosong di Sugar Bun. Dorang excited pergi. Sugar Bun pula. Burger King. Terus excited pergi. Lepas tu, dorang kena perlu pergi interview pun dorang macam semangat. Saya pula berdebar-debar. Matilah mau kena interview lagi. Lepas tu kena soal itu ini lagi. Lepas tu prepare itu ini lagi. Begitu pak? Takutlah kan. Ya, jadi bilang dalam hati saya, memang ini benda kau kena train dari kecil, baru kau ada mental toughness. Betul. Mental toughness lah tu kan kita panggil. Mental toughness which is very very, sekarang ni orang budak-budak zaman sekarang kurang lah kali kan. Yeah. Agak kurang, especially those yang kena backup parents di sekolah. Itu jangan cakap kena lah. Kena bagi gadget. Itu susah mencakap. Kena bagi apa yang dia mau. Ya, bah. I think itu saya rasa itu seluruh dunia punya masalah lah sekarang. Seluruh dunia punya masalah. Yeah. Good times will create weak men. Weak men will create bad times. Bad times will create strong men. Strong men will create good times. Yes. Circle kayak itu. Cycle akan bermula. So mungkin kita berada di good times. Good times Yeah. Itulah kalau cerita pasal dulu. Semua benda senang. So mental toughness memang kita perlu experience lah bagi saya. So Betul. Saya sebagai salah satu daripada yang saya boleh mengaku yang mental toughness saya tidak sehebat orang lain lah. Tapi saya aware dengan benda ni. Dan every time saya experience sesuatu yang kasih tough punya mental, saya acknowledge. Okay, saya harus experience ini, saya harus go through ini, baru saya boleh learn dan boleh kasih, macam pergi gym lah, mental gym kan. Pergi gym pun perlu mental. Ya, pergi gym pun perlu mental, disiplin perlu ada. Ya, bah. And then self control, kau nak kontrol kau punya diri. Dan untuk orang-orang yang buka bisnes, saya rasa perlu experience begitu. So sangat. Saya punya teori adalah kau punya experience tu yang bikin kau berani buka bisnes Aeropod, T-Life Aeropod. Tanpa experience buat kedai sebelum tu. It just comes natural dengan kau. Just come natural begitu, dapat peluang terus ambil peluang, tidak peduli sudah. Buka terus, jalan terus ulang. Ada any fear kau rasa masa tu? Mestilah kita buat bisnes, mestilah kita ada fear juga kan. Ada juga fear kadang-kadang ada tu bunyi bising, boleh kan ya? Boleh kan ya? Macam mana ni ya? Gitu But macam yang saya cakap lah, maybe sebab sudah terbiasa kau buat kerja begitu kan. Sudah terbiasa yang susah begitu kan. So masa tu saya forward saja. Tapi memang ada guideline lah juga. Ada guidance daripada itu investor, funder. Dia akan kau try lah saja. So begitulah, saya redah saja. Kau rasa apa yang betul-betul membantu? Kalau contohnya ada orang yang mau buat benda yang sama. Kasih sama saja lah, mau buka T-Life tempat lain. Sejujurnya sekarang ni kalau kamu tanya saya buka bisnes lah kan. Dalam keadaan zaman sekarang ni, if you have the cash flow, by all means you do. Kalau kau ada cash flow yang kuat lah. Tapi kalau kau setakat ada itu saja and you really want to make it work, you have to do, orang bilang, a deeper calculation into that. Kau kena ambil kira semua. Sebab untuk buat bisnes ni, ROI dia bukan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Sometimes ROI pun tidak balik. So, pengalaman sajalah. Ya, pengalaman. Pengalaman mendewasakan. Itu sih. So, kalau kau betul-betul ada cash flow backup yang kuat, ya by all means buka saja. Saya pernah jumpa dengan seorang entrepreneur juga, muda dari saya. Dia buka itu
sudah itu spa di sekarang poliklinik tuh dekat CMB Gaya Street. Family care tuh. Ya, bukan poliklinik, tapi dulu dia ada di sebelah dia tuh Sun. Oh, yang tahu something saya Sun. tahu tuh Ya. ya. Wellness sana tuh kan. Ya, Sun punya spa lah. Saya tanya dia, macam mana kau buka? Kau dari orang kaya kan? Tidak juga. You just have to hang out with the right people at the right time, dia bilang. Correct. What But do you not mean? all business. Ya, saya bilang, saya suka minum sama VIP ataupun Yeah. orang-orang yang kaya-kaya. So, bila saya propose nih idea, orang banyak duit, jadi orang bom saja. Gitu saja, dia bilang. Yep. So, sometimes network pun penting juga. Network and luck. And luck. Begitulah dia. Network ya lah. Ya. So kalau yang kau punya simpanan cun-cun saja. Nggak payahlah, janganlah. Janganlah kau bikin sakit hati kau saja nanti. Jadi lah konsep yang bully nih kalau saya berhabis bully nih. No. Kalau sama saya kan reality check lah. Janganlah kalau kau bilang simpanan kau setakat begini saja, kau mau buat begini, nggak payahlah. Kalau kau setakat mau glamour, baguslah kau simpan duit kau kasih beranak di SB ataupun simpan investment. Janganlah. Nanti kau sebab sakit hati kehilangan tuh. Oi, macam saya pernah selepas buka Tea Life kan, saya buka satu restoran, nama dia Sot Cafe. Ketawa sih Chris, dia tahu tuh. Jadi, bila kau sudah buka tuh kan, biasalah kau punya eager masa tu kau ada bisnes Tea Life, lepas tu yalah kau sudah dalam bidang bisnes begitu kan. So you have that little money yang kau rasa, saya mau expand lagi, mau buat itu ini lagi. So saya memang suka cafe. Saya memang suka lah bidang makan-makan, semua ni kan minum-minum. So saya buka lah partner dengan kau punya kawan yang memang chef. So kalau mau pilih partner ni pun kena hati-hati juga. 30 tahun berkawan kan belum tentu menyenangkan kau. So tidak menjadi. So before saya tenggelam, macam tenggelamnya kapal Van der Wijk gitu. Tenggelam berhabis yang kau tidak boleh timbul, sudah terus mati di dasar kan. Saya stop awal. Saya sudah kerugian di sana. So kerugian dia tu, saya tidak mau menarik Lebih jatuh kerugian Tea Life saya masa tu kan. So saya stop itu cafe, itu restoran. Itulah bagi saya. Kalau kau betul-betul cash flow yang bagus, buatlah. Because kau tidak risau kau ada cash flow 2 tahun 3 tahun punya capital kan, capex gitu kan, enggak apa, buat. Macam kau cakap tadi, kalau cukup-cukup simpanan kau saja tapi mau duit tembirang just for the sake of ada kedai selepas begitu. Buka kedai tinggal RM15 lagi balance. Janganlah. Baguslah kita buat full. Jadi agent. Ya, sekarang walaupun ada Tea Life, Aeropod, kau pergi lagi tambah kerja ataupun venture. Tidak cari kerja kan? Ya, venture pergi another business yang agak jauh daripada F&B, yaitu bisnes takaful. Kenapa? Okay. Mungkin saya sudah personality saya tidak boleh duduk diam yang bekerja tu kan. So bila terlampau relax ke di Tea Life? Bukan juga terlampau relax, tapi Tea Life lah. Kau minuman F&B ni kan orang yang cari bah. So dia, kau tidak payah sudah terlampau kau cari orang, because orang sudah tahu itu jenama. So saya sudah autoran sendiri. Saya sekali-sekala aja. Saya rasa macam apalah saya mau buat ni. Saya bilang saya tidak jumpa orang sudah. Saya sangat suka jumpa orang. So saya tidak jumpa orang sudah. Saya bilang saya tidak sudah pergi meeting-meeting. Saya tidak sudah pergi appointment gitu kan. So apa saya mau buat ni ya. Pada masa dan ketika itu memang saya sudah ada background ini takaful bah. Dalam banking industry kan, dia memang kau ada buat referral ini barang, referral. So basic tu sudah ada. Saya terjumpa saya punya kawan ni, dia buat spa tapi at the same time dia ada lesen lah, dia buat lesen. Dia cakaplah sama saya, marilah brand join lah, dia bilang. Join lah aku buat. Masa tu ada beberapa kawan juga yang mau tarik saya ikut lah. Ada beberapa company juga lah yang mau ikutkan. Mau approach saya lah untuk ikut. Saya bilang kan okay lah. Saya ambil lesen sendiri. Saya exam sendiri tanpa kasih tahu mana-mana dorang semua tu. Exam sendiri saya lulus. Lepas lulus exam tu baru saya fikir di mana saya mau pak, sebab
Dia ada pilihan. Sama ada kau mau ambil lesson yang kau boleh buat semua, tapi masa tu lesson mahal. Sebagai broker. Ya, semua kau boleh buat kan mana-mana kan. Okay, tapi masa tu lesson dia mahal lah dia punya kalau kau mau ambil. So lesson yang saya join ni kan RM80 saja. Jadi so I have to park with the companies that I want. So masa tu yang terjumpa kawan tu, marilah dia bilang, aku punya GM ni, dia bilang kan, bagus. Dia punya itu, aku punya GM ni bagus, perempuan dia bilang. Wow, menarik saya bilang. Saya bilang perempuan ni dengan perempuan ni, ya, kalau kita memang sudah di hati kita yang begitu kan, kau faham? Macam paham saja. Ya, kan? Macam pernah jadi perempuan. So, woman empowering woman lah, kiranya macam gitu. Lepas tu, wow, okay, menarik lah. Terus dia baru saya jumpa dengan GM dia. Itulah sejarah bermula dengan GM Norris. Ya, sekarang ni orang jadi best friend sudah. Bukan juga lah best friend gitu. Dia kenapa saya kekal, because kalau orang faham sebenarnya bidang takaful ni kan, kalau kau sudah betul-betul faham, kau sudah tahu calculation macam mana, begitu kan. Takaful itself is a business. Betul atau tidak? Betul. It's up to you. Kau mau berapa pun kau punya pendapatan kan, because there's no limit. Sky is not the limit kan. So bila kau faham itu benda, so saya punya zaman kejatuhan, kemurungan, kengerian buat bisnes restoran tu, sepanjang tu, okay, sebelum tu 2021 saya ambil lesen. Okay, saya buat. Terus 2022 tu yang saya buat restoran tu lah. So sepanjang 2022 tu, saya memang tidak peduli langsung itu takaful masa tu. Saya tidak buat untuk cukupkan saya punya KPI maintenance saja. But dalam tempoh 2022 tu, because I've done so good in 2021, jadi champion East Malaysia Rookie Agent masa tu, top lah kan. Dia punya lah, dia punya commission tu orang bilang, dia masuk bah. So saya boleh nih. Ya, saya bilang kan, wow. So sepanjang kejatuhan kemurungan depression 2022 tu. Oh, 2022 tu yang paling. Kalau tanya saya kan, the tahun yang betul-betul yang saya rasa saya boleh jatuh kepada kemurungan tu kan. Saya rasa 2022 lah. Pasal tu restoran. Ya. Kau sudah bikin rugi. Sakit itu duit kah? Itu persahabatan yang duit dan persahabatan semualah, semua jeopardize. Duit sudahlah kau rugi bah sana tu kan. Sakit bah tu rugi itu. Sakitnya tu di sini. Sakit gila. Ya itulah. Itu saya rasa kalau orang tanya saya, itu adalah momen yang saya rasa kalaulah mental tidak kuat betul-betul masa tu kan. Memang give up lah. Memang saya rasa boleh, kalau bunuh diri boleh dapat duit. Boleh bunuh diri dulu, mau hidup balik lah begitu. Sampai ke tahap begitu bah. Contoh lah. So 2022 I can say that I really hit my rock bottom lah dalam itu bisnes lah. So 2022 commission punya takaful masuk. So 2023 masih lugai-lugai lagi kan. Orang bilang dalam peralihan lah. Kau mau buat tidak mau buat. Because very first time kau buat takaful ni, saya tidak niat pun. Tidak niat pun mau jadi UM kah, unit manager kah, mau naik pangkat lah masa tu. Sebab masa tu kau buat, kau ada lesen, kau buat saja. Suka-suka. Ya, commission masuk ya. Tapi that's why saya bersyukur juga saya ada GM Norris masa tu. Walaupun saya tidak peduli dia 2022 tu kan. Ya. Yet, Brand mana kau? Kakak di sini sudah. Brand mana kau? Kakak di atas sudah. Kebetulan dia buka office agency di atas Tilaf Airport. Oh, macam mana kamu lari? So 2022 dia tidak tinggalkan saya. So 2023 saya masih buat sikit lah kan. Terus satu kali tu adalah satu hari. Itulah sometimes kau minta balik dia, you end up asking from God, from your Tuhan kan. Bagi kemudahan mana yang paling bagus untuk kau. So mungkin asbab dia datang tu itulah petunjuk mengkali bidang yang terbaik lah buat masa ini kan untuk saya. Dia tidak pernah lari daripada saya itu GM tu, si Norizam pelari gitu. Dia tidak pernah kasih tinggal saya 2023 dan saya tidak pernah ceritakan saya punya masalah pun dengan dia. Oh ya. Ya, tidak pernah. So this is the first podcast yang saya cerita secara openly yang zaman kejatuhan saya itulah. So dia tidak pernah kasih tinggal saya. 2023 tu dia panggil saya balik. Walaupun saya tidak mau jadi UM, boleh tu Brand, boleh tu dia bilang, boleh kau.
I saw the potential in you. You bla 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 bla. Saya bilang dalam hati kan, ini orang ni kan. Yalah, memanglah kau GM, kamu orang naik, kamu ini, kamu itu kan. Memanglah kau puji-puji saja gitu. Saya selalu jawab sama itu, you are annoying. Annoying in a good way ya. Maksudnya in a good positive way untuk kau. Si retract. Yes. So 2023 tu one fine day dia bercerita, dia check begini Brand, begini lagi sikit lagi ni Brand. Dia bilang kau satu langkah lagi, dia bilang kau maju UM. Kau perlu capai ini saja, dia bilang. Ini saja Brand, dia bilang. So dia calculation terus kan saya balikkan masa tu. Terus saya terbaring lagi di taman. Saya tengok dinding atas, tengok kipas saya. Kau tahu lah orang baru mau pulih dari kerugian tu kan. And I don't think I can get back the money yang I have invested in the restaurant tu. Secepat inilah kan. Tidak akan lah. Berapa besar tu kalau saya half million bah saya punya kerugian sana tu. Ya, lepas tu kan 2023 bila dia cakap gitu kan, saya bilang kan, kenapa saya tidak terfikir ni dulu lah. Saya bilang, kenapa bodohnya saya ni dulu lah. Saya bilang, bodohnya kau Brenda, kau kasih habis duit begitu sejak gitu bilang kan. Tapi ada ini takaful, kau tidak mau buat gitu. So saya punya pecutan terakhir ada satu klien tu saya targetkan, saya mengurat itu klien dari bulan 3 2023. Bulan 3 2023. Bulan 11 baru saya dapat close dia. Itu ada case terbesar saya. Alhamdulillah lah kan. Terus saya achieve saya punya FYCC. So this year saya final year sudah jadi UM. Woo. Yeah. Well, maybe this is not, orang bilang not everybody punya kejayaan lah. Tapi personally kalau kau betul-betul ada kemahuan untuk merubah nasib kau. Dan kau tahu kah, macam experience macam ni, banyak saya dengar daripada ejen-ejen yang lain tahu yang macam yang, kau tahu kah, sebenarnya beberapa hari lagi sebelum tamat view, begitu apa punya cerita. Saya pun sendiri macam tu, yang macam, okay, saya ada panggilan untuk jadi full time agent. Dia bilang kau perlu fulfill ni satu 10K punya sales lah, dia bilang. Sebelum tu saya tidak pernah achieve sampai 10K TPC. TPC dalam 2,000, 3,000 gitulah. Bila saya kena approach punya leader, saya boleh offer kau ini program untuk jadi full time, tapi ada income yang cukup lah. Dia bilang, kau achieve ini sih, okay. Kalau saya dapat achieve, saya pergi. Kalau tidak, saya just continue kerja saya sekarang lah, begitu Pak. Iya. Tiba-tiba orang yang mencari saya. Kan. Close, satu case saja cukup 10K. It's a sign, right? Terus yang, sometimes. So saya tidak boleh escape sudah bulan ni selang. Terus kena call. Kena call. Boleh sudah ni, kau layak sudah. Whatever saya bilang. Lepas ni kau pergi interview lagi. Interview. Just pergi interview. Kalau dapat lah, indah-indah lah. Dapat juga kan. Itulah batu. Lepas tu bulan kedua kau hanya dapat kau punya income kalau kau dapat achieve ini. Betul. Oh, saya tidak pernah achieve begini banyak. Achieve bulan pertama. Achieve bulan kedua. Achieve bulan ketiga. Achieve bulan keempat. Sampai habis 12 bulan. Udah sangka kan? What? Gitu Pak? Ya. Oke. Ini adalah banyak betul sign sudah nih yang saya ngam di sini. Kan? Tuh makan saya. Kenapa semangat? Begitu kan? Macam banyak betul sign gitu Pak. But I guess benar-benar begitu akan berlaku kalau kau betul-betul mencari makna dan jujur, ikhlas, kau ada motivation, ada goal yang suci lah. Kalau macam saya, memang saya punya niat adalah untuk my family lah. Saya bilang, kalau betul ini saya punya industri yang saya ngam, saya akan ada sign dia. Betul. So sign dia begitulah yang kau tidak sangka-sangka achieve, yang boleh pula saya. Kan. Yang sebelum ni yang macam bukan saya lah mau pergi jumpa orang ataupun kan orang selalu begitu kan. Kekuatan saya lah ataupun yang macam mana saya mau jaga muka saya nanti kan. Mau pergi jumpa orang yang menjual. Tapi boleh 12 bulan berturut-turut yang konsisten. Bilang. Kan. So boleh lah nih. 12 boleh. Bulan sudah. Balik-balik saya masih lagi ragu-ragu. Selepas 12 bulan yang boleh kah tidak? Wah, hilang pet sendiri. 12 bulan sudah kau okay sudah juga. Sudah percaya 12 bulan kan. Itulah betul. So saya itulah tuh
Dan yang penting tadi itu memang kau punya niat apa kau mau buat, apa yang kau mau keluar. Yes. Kalau saya pula masa tu saya punya fikiran kan, because industri franchise ni dia memang akan ada tempo bah. So kalau lah saya tidak kena sambung, kalau lah sales tidak mencapai KPI untuk sambung balik kontrak, so, apa akan jadi? Begitu Betul. Saya sudah mau bersedia tu. Kalau kau sudah dari susah, lepas tu kau sudah sudah peluang kau pegang duit kan, kau tidak akan merasa susah balik. Betul atau tidak? Betul. Kan? Kalau sudah di sini jatuh tu sakit gila. Walaupun dulu permulaan mungkin income kau 3,000 sih. Lepas tu kalau sampai 10,000 sudah income kan, kau tidak mau pergi 8,000 pun sudah kan. Macam mana kau mau kan begitu? Ya. Pernah juga kau lagi kecil, tapi sudah gitulah lumrah kita. Itulah bah. Kalau saya lah kan, saya suka kalau saya mau berkongsi sama budak-budak yang sekarang ni lah kan. Especially yang cita-cita mau jadi TikToker, influencer semua tu, yang tidak mau belajar SPM tu. Aduh, tolonglah. Apa pesanan kau? Kalau sama diorang ni kan, tolong, sistem pembelajaran Malaysia sudah begitu. Kau suka kah, kau tidak suka kah, SPM kau mesti ada. Bukanlah SPM tu orang bilang untuk menjanjikan kau bahagia, menjanjikan kau. Itulah kunci. Ya, menjanjikan kau, orang bilang terus pergi universiti. Tidak. Bukan penentu. Memang SPM tu bukan penentu. Tapi dia adalah bukti bahawa kau satu bersekolah. So apabila kau bersekolah ni, sudah confirm lah kau pandai membaca, pandai menulis kan. So minimum sekarang ni, kalau saya mau cari pekerja T-Life pun, mesti minimum SPM. Sebab kau kena baca SOP. Kau kena baca mission cashier, duit, tolak, tambah, basic. So SPM adalah paling basic sekali yang kau kena ada. So selepas tu, saya rasa ibu bapa ni kan perlu kasih terap sama anak-anak dia juga. Walaupun anak kau tu tidak pandai, tidaklah semestinya kau mau masuk kelas sains begitu kan. Tidak. Macam lari pula tajuk kita kan. Okey kah? Ngam ni. Sebab saya nampak benda begini kan. Lepas SPM tu kan, barulah kau pergi olah lah jalan kau. Kalau kau bukannya highly educated person yang you want to become a doctor, lawyer begitu kan, kau pergilah skills. Kan, tapi at least kau ada itu SPM untuk sambung bah. Ini kalau SPM pun kau tidak mau, aduh. Parents lah. Bagi saya sekarang itu parents yang masalah. Parents yang harus disalahkan, bukan cikgu ya. Saya rasa saya boleh sense yang kita ada wave pemikiran yang baru lah di kalangan parents yang terlampau spotting. Yang macam, saya support apa saja kau mau. If you are orang kaya, if you have the money, if you're rich enough to cover kau punya anak punya perbelanjaan 7 keturunan, kau tidak miskin kan. Tapi kalau kau sudah susah, memang saya pantang, sebab saya lahir daripada orang yang susah bah. So kalau kau sudah susah, kamu anak kau tu susah macam kau, level kau, tidak kan. So inilah parents yang begini yang sepatutnya kita kena gitu. Mahal bah sekarang, kau mati pun coffin mau bayar bah. 10,000. Ya. Lepas tu kasih makan orang lagi, orang kasih makan kita. Aduh. Orang itulah tu. Memang semua budak tidak pandai. Itu kita faham, bukan semua budak pandai, bukan semua budak tidak pandai. Tapi parents kena cari jalan bah, supaya at least ada SPM. Ya, supaya kau keluar bah daripada kau punya kesusahan. So macam saya punya adik-beradik saya punya kejayaan sekarang ni, a big thank you to my mom lah. A big thank you to the mom. Awareness tentang kepentingan pendidikan lah. Oh ya, dia memang sampai sekarang kau punya cucu yang baru tadi kau tidak pergi sekolah pun dia marah. Betul-betul dia. Iya. Tidak pergi sekolah dia bilang kan. Jadi dia bilang, kenapa dia tidak pergi sekolah? Dia yang risau. Pandai membaca kah sudah ni, dia bilang. Oh my god. Yes. So sometimes parents sekarang kena lah. I don't know, is it wave pemikiran orang yang ataupun the culture or the trending? The trend lah yang macam orang spotting. Yang mau hidup sendiri di hutan, boleh bercocok tanam pun. Kita punya anak, kita aja cukuplah ajar bercocok tanam, survive dalam hutan. Tidak payahlah semua untuk education. Sebab ini juga sebenarnya saya pernah ada ni mentality macam ni. Saya rasa masa dulu adalah sistem pendidikan adalah satu bisnes. So bisnes, diorang akan provide ini education supaya diorang pun ada untung lah. Tapi saya bilang, saya punya pendirian seterusnya selepas itu adalah,
as much as education tidak menjanjikan pekerjaan, dia shape kau punya mindset, mentality in certain way yang membolehkan kau survivability kau lebih tinggi. Walaupun kau tidak pakar dalam tu bidang, tapi kehidupan kau sebagai student, kau punya interaksi dengan orang lain, kau punya assignment, cara kau mau settle problem, Critical thinking. Yes. macam mana kau communicate dengan orang yang lebih pandai dari kau, lecturer kau, ataupun macam mana kau teamwork dengan group kau, itu sebenarnya contribute to most of the quality yang diperlukan untuk seorang yang mau bekerja. Betul. Not just the theories yang kita belajar di whiteboard segala tu. 100% agree. Yeah. Couldn't agree more. Sekarang itulah, bukan tidak boleh spotting kan. Kalau lah okay, sebab saya pun nampak ni benda di kalangan guru-guru ibu bapa kan. Sebab saya berada dalam persatuan ibu bapa dan guru kan. Kebanyakan masalah sekarang kan, budak-budak sekarang kan, parents lah. Sayang lah. Macam mana kita mau keluar daripada susah, takkan dia mau ulang balik yang saya kerja pam minyak dulu, lepas tu saya kerja cucian yang saya dulu. sedih kan bila parents mau backup anak dia bila kena marah. Macam tu Pak. Banyak. Kalau saya punya attitude adalah as much as possible kasih expose anak-anak dengan reality dunia Pak. Kau kena marah oleh cikgu. Okay, itu adalah reality yang memang dia akan lalui. Belum lagi dia kena maki salah buat minuman kan. Yes. Ataupun kena maki bos. Ya. Kalau itu pun kita mau kasih bubble wrap dorang, macam mana dorang mau experience real life? Takkan kau akan mati tau bila dorang besar sudah. Ya, itulah pasal. So, siapa yang mau jaga dorang lepas tu? That's the thing. Macam saya cakap again, kalau kau memang jenis T20, T10 yang kaya raya, 7 keturunan, kau punya harta tidak habis, kau golongan Sri Kayangan, it's okay because diorang anak-anak kau ada pilihan. Tapi untuk kita orang biasa yang anak-anak tiada pilihan, kita pun tiada pilihan, apa yang kita boleh bagi pilihan sama diorang? Maksudnya kita kena bagi diorang belajarlah kan, belajar untuk hidup. Nah, itulah. Cakap pasal duit harta keturunan kan, saya ingat satu lagi statement yang do what you love. Lalu gitu, do what you love adalah untuk orang yang banyak pilihan, yang banyak duit. Iya. Sebab kalau dorang gagal pun, dorang boleh buat lagi yang quit lain pun, dorang masih ada dana. Ada pilihan lain, dia ada ABCD boleh beli. Tapi untuk yang macam biasa-biasa macam kita ni, do or die. You have to love what you do. Do or die. Do or die. So you don't have no choice. Any choice to choose what you love. Ya, betul. Kau hanya, kalau kau lucky enough, kau boleh dapat sesuatu yang kau love lah. Tapi reality standard lepas tu kau dapat kerja yang kau tidak suka dulu, lepas tu pelan-pelan kau suka. Memang. Nah, itu adalah standard. So ini pesanan saya lah kepada para belia yang tidak payahlah ikut betul itu. Kau tidak akan find meaning in life kalau kau tidak buat apa kau punya panggilan, the purpose of life. Itu semua inspirasi Western yang tapi untuk keadaan kita, it's okay to some certain phase of your life kau buat benda yang kau tidak suka. Tapi kalau kau berusaha, pelan-pelan kau akan ada opportunity untuk buat benda yang kau suka. Kan? Betul. Macam saya punya bos lah cakap, saya tahu kau minat music. Saya punya leader lah, saya tahu kau minat music. Tapi selagi kau tidak ada fun yang cukup, kau akan struggle sampai bila-bila buat music. Kan? Lagi bagus kau korbankan few years of your life untuk kasih complete semua kau punya keperluan. Lepas tu kau berhabis buat apa yang kau suka the rest of your life. Sebab kau ada duit sudah kan? Kau ada duit sudah. Yeah, by the time kan? Yes. Yes. So you can do music. You can, kau tidak akan lambat tu buat music tu. So saya bilang ginilah saya. Gitu lah. Betul lah. Itulah bah. Inilah juga salah satunya saya cakap dengan saya punya leader lah, GM Norris kan. Saya bilang
kita mesti buat podcast. Biarlah tidak orang tengok. Kau buat saja. Mana tahu tiba-tiba kan. Ya, kita tidak One fine day begitu kan orang merujuk balik sama kau, back to the basic. Yang orang pandai berfikir sudah yang dia tidak paksi, dia bukan sudah yang high end, orang tayang di TikTok luxury, betul orang mau cari yang betul-betul real life sudah. Inspiration begitu kan. Nah. So gitulah. Podcaster top di dunia, Joe Rogan Experience. Dia bermula dia punya podcast tu 2009 2008 gitulah. Dia orang macam suka-suka saja, dia bercakap sama dia sendiri gitu. Sekarang dia interview Donald Trump sudah. Kan. Dia interview Elon Musk sudah. Ya, Demi episode kita akan, ini juga saya punya mindset dengan saya punya podcast sendiri lah, yaitu yang mana saya tahu yang saya tidak akan ada skill interview yang bagus pada permulaannya. Dan inilah saya punya proses yang saya kena lalui as soon as possible. Supaya saya lebih cepat untuk experience, saya lebih cepat untuk pandai. So untuk podcast kamu, itulah yang saya rasa kamu perlu pikirlah. Tajuk pun belum ada podcast kami. Antam saja. Ya, kita tunggulah. Itulah sebab saya punya niat betul-betul kan, kalau kita ni boleh berkongsi di mana-mana platform, paling bagus adalah berkongsi kau punya reality. Reality. Sebab kalau kau sugarcoat kau punya reality yang kau kasih nampak sekarang yang luxury semua itu kan, it's not reality. So, yang itu pun nanti akan end up kena juga kan, rugi juga kan, 47 juta nanti kan rugi. Begitu. So baguslah kita jangan sugarcoat. 500,000 je. Ya, jangan sugarcoat. At least orang nampak bah. Orang boleh belajar. So saya sebenarnya kalau influencer lah orang panggil sekarang kan, saya suka si Khairul Aming lah. Iya. Sebab apa? Kalau orang yang saya ikut dia dari zaman dia YouTube. Ya, saya ikut dia zaman YouTube, dia punya peralihan. Dia adalah satu contoh lah. Maksud saya yang contoh yang kau boleh nampak. Yang genuinely dan reality yang dia buat. Dia habis belajar kan, dia engineering tapi dia minat masak, pelan-pelan dia boleh pergi fotografi, and then up jumpa benda yang dia suka, dia buat betul-betul focusing, tengok hasil dia sekarang. Mendunia sudah dia. Banyak juga influencer lain lah, yang TikToker yang coming semua ni. But kalau saya betul-betul mau tengok reality check, kalau yang kau betul-betul mau check kan, saya kalau saya kena tanya lah kan, Khairul Aming lah yang saya rasa yang kita patut tengok lah. Ya, agak inspiring juga lah, sebab dia pun saya rasa mindset dia agak deep juga betul. Dia macam yang dia tidak mau hipokrit, dia mau berterus terang. Dia mau share apa yang sepatutnya orang cakap, bukan yang hey hari ini kita akan itulah tuh dia bilang, saya ingat lagi dia kasih tahu dia punya style tuh kan yang memang terkena di hati orang, yang menyentuh hati orang lah, yang dia masak tuh yang sendiri, yang dia boleh buat semua lah, relatable lah. Relatable lah orang bilang sekarang. Itulah ya, susah lah kalau kita dapat tahun ini kan. Tapi kalau kita mau kasih condemn sistem kerajaan pun susah juga kan. Kita tidak boleh yang gigantic begitu. Kita tidak boleh cakap, because itu diorang punya cara lah. The system is there lah. So tugas kita ni as a parents lah sebenarnya kan. Kita yang kena terapkan sama anak-anak. Kalau macam saya lebih suka untuk fokus kepada community kita dulu lah. Bumi Putra. Betul. Yang mana bukan saya mengaku mindset saya lebih advance. Kita sama-sama sebenarnya perlu tengok ada cara yang lebih baik daripada yang sekarang yang saya sedang amalkan kah? Ataupun ada mindset yang lebih baik daripada ini kah? Ada mindset yang lebih baik daripada asal kau hidup, asal ada gaji selesa, dapat bayar makan cukup, lebahin dapat lah kau mau yang lebih-lebih gitu. Tapi okey lah juga tuh kalau itu kejayaan, definisi kejayaan sama dia kan. Cuma in term of contribution kau kepada masyarakat akan zero lah untuk kau sendiri saja. Kau tidak cukup untuk tidak menyusahkan orang saja lah kira kan. Betul. Kalau kau menyusahkan orang, itu lagi masalah. Itu negatif sudah. Itulah. Tapi at least kita ada tuh aspirasi untuk push orang lain juga Pak sebenarnya. Antara sepunya
punya konon. Kan? Saya punya fantasi kan? Fantasi lagi. Fantasi dan reality. Saya Which is punya, good ya. lah sebenarnya. Mana ada orang terfikir untuk buat begini kan? Ya. Bos dia pergi jual produk dia. Ya. Ya, saya selalu berpikir yang sebelum kita boleh selesaikan masalah, kita mesti recognize dulu itu masalah. Ada atau tiada. Sebelum kita mau change mindset kita kena realize dulu apa mindset kita yang salah. So, itulah. So, mengorek kita punya mindset, kita punya mentality, kita punya cara mengajar anak, cara untuk mengatur kita punya bisnis, mengatur kita punya family relationship pun semua kita boleh belajar sebenarnya. Boleh. Kita boleh belajar, kita tidak perlu Asal radu. kau mau saja. Ya, asal kau mau kita boleh cari reference. Betul. Kalau mau buka T-Life, tengok dia punya podcast ini episode. Kau mau mempunyai mindset yang cekal, mempunyai mental yang kuat, dengar dia punya cerita. Iya. Dan kita selalu juga cakap yang generasi baru juga nih, yang tentang macam mana berbezanya kan, Gen Z. Nampak beza kan juga. Saya rasa nampak lah. Mungkin sebab faktor utama dia adalah internet kan. Iyalah. Telepon. Itu memang satu yang tidak boleh over-inform bah. Ya, over. Kan? Zaman sekarang. Ya. Over information kan. Over information dia. Too much of information. Too much. Diorang tahu undang-undang sudah. Oh, kau tidak boleh darah saya tahu. Sepatutnya kau tidak boleh teriak saya. Kau ini akan menyebabkan trauma. Kau tahu kau trauma. Ini akan menyebabkan too much of orang bilang yang unnecessary punya information. Ya. Kan. So kita pun akan berpikir, oh diorang sudah sedar nih. So kita kasih biar diorang. Ada pro and cons lah kan. Diorang tidak akan lalui itu reality sudah. Jadilah orang weak. Bila jadi weak, senang bunuh diri. Oh, berjatuhanlah di bangunan. Ada kan latest dia lagi yang di sekolah tu, aduh. Yeah. Latest ada. 2 days ago ada kah? Lagi? 2 days ago ada lagi. 2 days ago kah? 2 days ago saya terbaca. Ini kali dia pun dari bangunan juga, dari sekolah menengah Cina juga. Stress. I don't know lah. Kalau mau cakap stres belajar. Sangat bikin takut lah nih pendekatan kita dalam mengajar anak. Sebab sangat complicated lah. Macam mengajar anak adalah macam kau pergi satu tempat yang kau nampak macam okay, tapi boleh jadi di sana ada harimau, di sana ada jurang, di sana ada bahaya yang lain. Yeah. So kau main agak saja. Apa yang kau tahu sekarang itu saja yang kau boleh apply. Imagine kalau macam saya setiap minggu kan saya perlu update saya punya approach dan saya share sama bini saya untuk ajar anak. So kadang-kadang yang jangan terlampau puji anak, begitu bah. Jangan terlampau puji anak, nanti dorang ingat semua benda pun senang. Jadi bila orang kritik dorang punya kerja, dorang akan down gitu. Lepas tu tengok lagi, belajar lagi. Oh, kau kena support anak juga. Sebab kalau dorang tidak support, kalau kau tidak support dorang akan ada rendah diri dan dorang akan rasa loser saja. So dia macam ada mana satu yang betul kan? Mana satu yang kamu ikut? Ya, bukan mana satu kamu ikut lah, tapi macam konteks apa yang kita pakai ini, bila kita pakai ini. So agak kompleks lah. Memang saya tidak berapa juga salahkan. Hari itu masa saya hantar anak saya pergi sekolah, tiba-tiba ada satu bapak teriak di gate sekolah sudah ni depan cikgu. Anak dia nangis-nangis hari Senin tidak mau pergi sekolah. So dia buang si anak dia tarik dari kereta, pergi sekolah. Dia bilang, wow, sampai teriak semua orang menengok dia bah.
Lepas tu anak pun ketakutan. Lepas tu tu anak mau kejar lagi untuk pergi tu kereta, tapi tu bapak terus jalan terus dia memecut keluar. Jadi tu anak bersendirian di sana. Bergegar, takut, malu lagi kena menangis lagi, tidak mau sekolah rendah dia sebenarnya. Sekolah rendah, darjah 1 ataupun 2 lah. Dan cikgu tu yang ambil dia dan kasih tenang dia. Dan imagine that one particular experience, berapa besar impact dia sampai dia tua. Traumatized terus dia. Traumatized. So saya imagine lah benda-benda yang satu benda saja yang begitu. Tapi of course memang di rumah pun ada orang punya benih-benih juga betul. Tapi that particular experience pun I bet dia akan ingat seumur hidup dia. Walaupun dia sudah tua, dia sudah kahwin, begitulah. Tapi dia akan ada efek juga. Confirm punya. Dengan stres kita punya ibu bapak. So kalau mau beranak kalau mau beranak kontrol lah. Kena pandai sabar lah. Sebenarnya tidak senang juga sebenarnya mau piara anak. Piara anak bukan satu perkara yang mudah lah. Yeah. Sangat tidak mudah. That's why zaman sekarang orang memilih child free. Ya. Kan sekarang ni trending child free. Wah. Tapi ada juga yang sampai stres tidak anak kan, tapi ya. Saya punya pribadi punya secret lah. Kedua-dua anak kami tu unplanned. Sebab sebenarnya kami pun mau child free untuk beberapa tahun. Wow. So memang kami tidak ready untuk jadi parent masa tu. Tapi benda sudah terjadi, terlanjur, keluarlah anak. Anak yang satu pun tidak dirancang, kedua pun tidak dirancang. Wah, hebat so you can ni. imagine dia punya ketidaksediaan untuk jadi ibu bapa. Tapi along the way kami macam yang orang bilang intensive training lah kira kan untuk menyediakan hati. Oke, tengok apa informasi berkaitan anak. Sampai begitu sekali ya? Ya. Berbincang macam mana. Kau tidak boleh teriak anak. Okey. Tapi kalau kita tidak teriak, dia tidak disiplin, nanti dia jadi lembut gitu. Kau tidak boleh rotan anak. Boleh juga sikit-sikit supaya orang tahu konsekuensi kalau buat salah begitu lah. Ya. So macam agak begini-gini lah. So memang saya rasa. Siapa lebih garang? Kau kah bini kau? Oh ya. Sebenarnya bini saya pun garang juga. Cuma saya lebih macam mafia sikit lah. Saya mau share lah juga saya punya dark secret tentang anak lah. Sebab saya punya family adalah, background kami adalah panas baran. Bapak saya memang panas baran, kuat suara dia kalau marah. Dan kami pun macam terjangkit dengan tu benda yang kalau mau tidak puas hati, kau teriak ataupun mengamuk, buang barang, begitu. Ya, so yang gitu semua. So benda yang agak dark dalam hati saya yang saya berusaha untuk kasih keluar lah, untuk kasih cuba untuk kasih perangkap jauh di dalam diri saya supaya tidak keluar. Tapi memang sangat susah lah panas baran tu. Walaupun nampak macam yang saya pemalu di luar kan, tapi naturally kalau ada benda yang trigger, ada beberapa di antara family saya lah yang macam yang gelap. Bila dia macam kena trigger orang bikin panas ataupun cari pasal, dia akan rasa macam gelap. Lepas tu dia buka mata, tu orang begini, di tangan dia sudah di dinding sudah begitu. Wow. Gitu. So tahap kami punya uncontrolled panas baran tu. Bukan panas baran. Dia macam bercampur dengan hitam orang bilang. Ya. Dia bercampur dengan kami tidak dilatih untuk berkomunikasi, bersosial dengan orang, jadi pemalu. Tapi at the same time kami ada tu panas baran. Jadi itu kombinasi dia macam tidak ngam sudah bah. Ais dan api. Jadi bila dia kena trigger, kau tidak pandai kontrol tu barang, kau sedar-sedar kau sedang cangak tu orang yang begitu sedar tu orang,
kau tidak sadar pun yang kau sedang mau kasih mati dia sudah begitu. So begitu volatilenya kami punya beberapa orang daripada kami lah. Dan saya coba untuk kontrol itu untuk anak-anak saya. Dan dari sana saya boleh cakap kalau ada nih penyakit, saya boleh cakap penyakit lah. Nih binatang dalam badan kau adalah sangat mencabar untuk menghasilkan anak yang bukan membesarkan anak yang environment dia perfect lah. Nothing is perfect kan? Yeah, nothing is perfect. But we try to become perfect. We try to become the best we can for our child supaya dorang tidak membesar jadi orang yang trauma lah yang kan. Instead of jadikan bapa sebagai hero saya, jadikan bapa sebagai pengajaran saya. Yeah. So tipe kalau begitu. Mindset, lifestyle, life philosophy. Dan kau adalah kau boleh consider diri kau sebagai seorang yang spiritual kah? A bit of everything lah, I guess. Yeah. Boleh disclose kau punya previous faith dengan yang sekarang dan apa dia punya previous jalan faith. Macam yang saya cakap lah kan, I was born in Christian. My mom SDA, my dad RC. So-called RC lah. So-called RC? Yeah. Bukanlah sebab dia punya background, dia not practicing RC. Sebab dia punya keturunan tu keturunan Cina Kadazan yang orang bilang masih ada amalan-amalan Buddhisme. Jadi tapi oleh kerana peralihan zaman dan masa tu agama RC begitu kan, so semua orang lah dia RC kan. My dad lah begitu lebih kurang. But my mom is a very good SDA punya follower. Yeah. So daripada ajaran dia lah sebenarnya kami diajar. So my dad sahaja yang still RC until now. Saya punya family yang lain, dalam adik-beradik saya ada 2 orang kami yang Islam lah. So my mom dan yang lain tu SDA. Saya dan ada satu adik perempuan yang reverted to Muslim lah, converted orang bilang. Mau cakap spiritual sangat tu tidak juga lah, but saya rasa sebab mama saya sudah kasih embed dalam kami punya fikiran kan, Tuhan itu adil. Dia bilang Tuhan tidak akan membiarkan umat dia selamanya susah. Dia perkataan umat dia tu dia cakap. Dia tidak akan membiarkan orang-orang susah sentiasa. Dari dululah dia sudah kasih terapkan dalam hidup kami bahawa Tuhan itu adil, Tuhan lah, Tuhan segala-galanya. Maksudnya kau sudah percayalah dalam diri kau tu memang ada Tuhan, walaupun sebelum saya Islam lagi kan. So kalau mau cakap pasal keagamaan ni, saya rasa I don't know, nanti orang jadi become sensitive pula kan. Tapi saya rasa orang-orang di Sabah ni dia sudah tahulah. So bagi saya ketepatan yang saya cari tu ada dalam Islam. Maksudnya everything question yang saya ada tu terjawab dalam Islam. So maybe itulah yang orang bilang hidayah yang saya reverted. Saya Islam sebelum saya kahwin. Oh ya. Yeah. Ini yang menjadi kebanyakan orang punya tanggapan, persepsi bila seorang itu convert. Kebanyakannya mesti sebab kahwin kan. Yeah. So there are very rare case lah di mana mungkin kau convert tu bukan pasal kau kahwin. So saya adalah antara satu dia lah. So, saya mencari sesuatu yang melengkapkan apa yang saya carilah. Maksudnya saya punya journey tu untuk mencari agama yang saya rasa untuk saya. Itulah journey dia. Apa yang kau cari in term of truth dengan status spiritual? Saya dulu ni saya suka ikut saja. Saya ikut ini orang, saya tengok apa dia buat, saya ikut ini orang, apa dia buat, dia cakap begini tapi dia tidak buat. Begitulah lebih kurang. So masa tu bagi saya rasa Islam ada yang paling sesuai dengan saya sebab saya mencari apa itu sembahyang. Kenapa kita sembahyang?
kenapa tidak boleh buat begini? Kenapa perlu pakai tudung? Kenapa perlu dalam punya konsep tutup aurat? Oh, kenapa ini tidak boleh? Kenapa itu tidak boleh? So, setiap persoalan yang saya cari itu sebenarnya ada dalam Islam yang saya cari. Adakah kau pandang dia sebagai lengkap dari segi practicality kehidupan? Ataupun During that time saya rasa itu yang saya alami lah. Yang ke practicality ataupun sesuatu yang memang kau rasa dalam jiwa kau ada kosong dan dipenuhi. Iya, practicality-nya selepas saya rasa itu kekosongan, saya jumpa yang itu, so makanya itulah. So dia punya consideration itu orang selalu cap hidayah. Itulah orang cap hidayah begitu kan. But saya nampak itulah yang apa yang saya cari selama ni dalam spiritual dan keagamaan ni saya jumpa di situ. Maksudnya dia mengisi kekosongan yang saya cari. Adakah kaitan yang kau punya spirituality ini dengan isu yang maksudnya adakah yang kau boleh komen dengan isu yang baru-baru ini yang seorang mualaf juga pergi lawat kubur mama dia pasang lilin, lepas tu orang banyak condemn dia. Oh, itu yang orang Lada tu kan, yang dia balik di Lada tu, bukan mama dia tu, nenek dia. Okay. Dia sudah bagi video explanation nenek dia. Okay. Saya tidak tahulah sensitivity orang kan. Okay, macam saya sendiri, walaupun lah saya Islam kan, tapi saya suka dengan ajaran orang yang ajar saya Islam masa tu. Dia cakap walaupun sudah masuk Islam, dia cakap pertalian darah between your parents, dia bilang kan tidak akan pernah putus. Tidak akan boleh diputuskan, tidak akan boleh dibatalkan, tidak akan boleh dimansuhkan. Nah, dia bilang so your parents is still your parents, dia bilang. So Kalau orang punya sensitivity yang condemn dia begitu tu kan. Salah tetap salah. Ya, susah kau mau cakap yang salah tetap salah. Susah kita mau kasih faham orang apa yang tujuan kita buat. Benda ni memang akan jadi sangat sensitif. So it's up to you, terpulang sama kau kan. Macam mana mau cakap kan. So kalau saya cakap nanti orang bilang yang nanti ada lagi ustaz pergi bash saya kan. Nanti ada lagi ustazah pergi bash saya kan. So ini dalam technicality agak complicated untuk mau kasih. Technicality agak tepat, betul. Complicated untuk kita mau jawab. Tapi dia beginilah. Saya bagi orang contoh lah kan. Okay. Saya punya ibu bapa. Begitu kan. Okay. Masih Christmas. So takkanlah saya tidak boleh cakap Merry Christmas Mami begitu kan. Yang saya sudah perkataan tu sudah dalam hidup saya selama 18 tahun 20 tahun Merry Christmas Mami. Kan? Okay. So that's why sometimes kan untuk konteks kami yang convert, yang revert begini kan, it is very hard to let people know ataupun mau kasih faham orang yang tidak berada dalam konteks kami. So untuk netizen, nurtizen, citizen sana yang bercakap tu kan, Abdul Zen. Ya mana-mana zen lah kan. Kau tidak akan boleh bagi tahu orang selagi kau tidak berada dalam itu situasi. Betul ke tidak? Yes. Inilah satu topik yang saya sebenarnya sangat tertarik untuk mau kupas lah. Ya, ini memang best. Sebab disclaimer, saya bukan ustazah. Saya bukan ilmuwan yang bercakap pasal itu. Tapi Islam tidak mengajar keburukan. Islam mengajar kau punya kebaikan, kesederhanaan. Dari kamu saja lah pandai-pandai. Orang bilang tu lah, orang Sabah, Borneo, Sarawak ni, bila kadang-kadang ni yang netizen ni kan, kadang-kadang kau belum nampak sepenuhnya bah. Tidak semestinya kau bilang oh Merry Christmas tu kan, terus kau orang bilang oh nanti kau punya tauhid sudah lari, kau punya susah. Itulah saya susah mau cakap benda ni. Yang saya rasa saya boleh komen adalah mindset netizen ni yang saya panggil sebagai black and white thinking, Mbak. Ya itulah. Black and white thinking adalah satu jenis pemikiran yang betul ataupun tidak saja. Ya. Tiada grey area. Dorang tidak consider yang ada situasi yang mana diorang punya budaya memang begitu dari dulu dan kebiasaan untuk tapi otak diorang bukan ke arah ini, tapi orang lain diorang terus begitu tidak kan. paham, tidak paham. Itulah buat ataupun tidak, buat ataupun tidak, itu sejak itulah gitu, sometimes kan benda ni kan kadang-kadang memang jadi bukan perdebatan macam saya dengan husband saya kan. Husband saya saya sudah convert sebelum berkahwin dengan dia. Jadi kan kadang-kadang benda ni akan jadi kau punya
perbahasan, akan menjadikan, that's why sometimes kau kenalah kahwin dengan orang yang boleh faham kau lah. Iya, Sekufu lah dia jadi begitu, barulah dia faham. betul. And then dari side yang non-Muslim pun ada juga kesilapan diorang menilai yang mana adakah patut diorang fikir begitu? Ya. Takkanlah bah kubur menyalakan lilin pun Ya. salah dia bilang kan. Tapi diorang tidak consider yang Diorang punya diorang ada yes. diorang punya ajaran, ada sudah panduan diorang sendiri tuh. Kau tidak boleh Itu. komen juga. Begitu Pak? Netizen lah bahkan. Netizen semualah. Yang diorang tolong jadi apa nih? Manas dari situ, bikin batu Jadi api pakar, lah. jadi pakar yang analisis agama orang yang kau tidak tahu tuh agama, tapi kau judge dia yang takkanlah itu bukan juga dia tukar agama. Tidak, bukan pasal dia mau tukar agama, kan tidak. Itu ajaran dia orang, ada yang kau tidak tahu, dorang punya logik yang tertentu yang berbeza dengan logik. Kalau semua orang kau boleh berfikiran macam kau kan, macam saya okay lah, because saya pernah berada di agama itu dulu kan. Okay. Oh faham lah dia punya mindset. Tapi ini yang saya panggil sebagai black and white thinking. Sebab kau ingat benda tu ataupun B saja. Kau tidak rasa yang ada konteks lain lagi. Ya. Macam itulah yang takkanlah menyalakan lilin saja. Bukan juga dia menyembah tanda salib dan pergi gereja selepas itu bilang. No, itu bukan itu it's not that obvious kan. Bukan itu Pak sebenarnya. Ada dorang punya certain ajaran yang sudah tertulis di sana yang kau belum pernah baca nih. Yang kau kena consider. Dorang ada ajaran dorang sendiri yang ada rasional yang begitu tertentu yang kamu tidak pernah belajar. Kan. Begitu Pak. Itulah saya cakap. Orang sedangkan dalam Islam sendiri pun kan, orang Islam pun dia tidak tahu itu agama dia dulu apa. Dia pun terkejut kenapa kau tidak makan babi. Lagi hebat, kau tidak makan udang. Kan. So itulah kita ni sebenarnya ambil pendekatan jadi orang baik sajalah Pak. Janganlah komen kalau kau tidak tahu. Saya rasa dia punya rule of thumb untuk benda-benda begini yang jangan komen topik yang kau tidak faham. Kau tidak mendalami betul-betul, yang kau superficial bukan saja. ahlinya. Dia ibarat kau condemn scientist sebab dia punya metodologi salah, sebab kau tidak pernah experience dia punya eksperimen. Betul. Padahal kau bukan scientist. Scientist sudah dia experience, dia punya common sense pun di sana sudah, dia punya dia punya moto semua pun untuk buat eksperimen semua ada di sana sudah. Kau belum experience sedalam dia. So begitu juga dengan religion lah ataupun spirituality lah. Sepatutnya kita hanya berpendirian yang bagi saya lah paling tepat adalah diorang ada logik diorang sendiri. Yang tidak sama dengan logik kita. Betul. Diorang ada rasional diorang sendiri yang tidak sama dengan rasional kita. So apa-apa yang diorang cakap betul bagi diorang. Betul. Mungkin kau ada pendapat kau sendiri, tapi bukan itu logik yang dipakai untuk agama ini. Begitu Pak? Kalau semua orang berfikiran begini kan bagus. Jika orang berfikiran begini kan dia main type yang bagus-bagus sajalah kan. Ni lah kalau ada sekarang ni semua lah mau jadi komentator yang terhebat. Dialah juga. Dialah paling pakar dia bilang. Yang saya sedih orang-orang yang saya kenal yang jenis yang baik, pendiam, tapi bila dia komen kan yang macam keyboard warrior gitu. Keyboard warrior lepas tu, nah ini lagi satu, kau lah kunci surga begitu. Aduh. Susah juga kan macam gitu. Tidak bro. Dia orang punya truth lain daripada kita punya. Begitu Pak. Tapi ini kan saya suka ada satu contoh orang bilang yang betul-betul reality life check lah kan. Macam husband saya lah sendiri kan. Dia bilang kan kalau dia tidak bekerja di luar negara kan, dia tidak akan nampak macam mana orang di luar negara. So maksudnya dia akan nampak macam orang kita ni sebenarnya kalau kita tidak keluar daripada kita punya negara ni kan, kau hanya akan nampak Islam tu di Malaysia saja. Kau hanya akan nampak Islam tu di Semenanjung kah, ataupun kau hanya nampak SDA tu di Temparuli kah. Kau tidak keluar dari mana-mana pun. Kau belum tengok Islam di Morocco. Kau belum tengok orang bilang Islam di Dubai. Kau belum tengok Islam di mana-mana negara lah yang kau pergi. Dan kau belum tengok SDA di Korea. Kau belum tengok SDA di US kan. Kau belum tengok kan. Dia begitulah contohnya. So janganlah kau terhadkan yang kau punya pemikiranku
Cuba buka possibility yang ada rational lain lah yang ada di luar sana. Tapi Logic lain, kebiasaan lain, tradisi lain, influence lain. kan kita ni sudahlah bangsa pun berbeza. Yeah. Lain bangsa. Yeah. Kalau kamu cakap suku di Sabah ni sudah berapa banyak kan. Yeah. But moral of the story is bagi saya kan, kau kenal kah dia tu? Kau sebelum kau mau type yang kan, kau fikir dulu. Kalau kau yang kena bash, saya selalu begitulah. Kalau orang tu yang kau tidak kenal, yang kau tidak tahu, yang kau tidak like pun komen pasal dia kan, diam-diam sajalah. Ya, keep it to yourself. Kau ni mau cakap nanti tiba-tiba kena kait itu ini, kau kenal dia pun tidak, kesian. Ya, lama-lama saya punya pikiran kan, mungkin dorang tidak berapa sihat mental. Kan. Mau juga type kan. Yeah. Kau tidak kenal pun mau juga type kan. Dulu saya ada tuh tabiat yang mau kasih faham diorang nih, yang ada komen yang tidak ngambil, dia tidak faham nih. Kau ada, wow, okay. Ya, saya ada tuh tabiat gitu. Tapi lama-lama kan terlampau banyak. Kau pernah type juga lah? Type. Serius lah. Type. Sebenarnya kalau ikut betul-betul logik lah, takkanlah diorang percaya agama diorang salah tapi diorang masih ikut. Mestilah masing-masing percaya sama kepercayaan masing-masing kan begitu Pak. Wow, ada orang begitu yang mau explain juga, mau tolong explain kan. Oke. Gitu. Kalau saya scroll sudah tuh. Sekarang tidak, sudah lah. Certain sih lah, terlampau obvious sudah. Kasih bagi di fakta situ. Oke. Gitu kan, because end of the day saya rasakan bila kau buat sesuatu yang tidak kaitan dengan kau langsung kan, menyusahkan diri kau sejadalah. Kan? Itulah betul. Saya pun tapi heran. Buang masa. Tapi heran semua orang sekarang memang netizen kan. Ya, kau tim Fatah kah tim Fajura? Berbalik soalan gitu kan tiba-tiba. Saya tim Fatimah. Ya kan tim Fatimah. Itulah tuh. Tiba-tiba tuh tiba-tiba kan saya tanya orang, kau tim Fatah kah tim Fajura? Semen. Tidak bah, saya sadar sekadar menganukan cerita saja. Ya, isu. Kau tidak kenal pun dia tu siapa. Dia tahu kau pun siapa tidak, kau mau pergi anu. Itulah tu contoh dia. Empati kita ataupun kita punya kebolehan untuk ada perspektif selari dengan saya punya podcast nih. Kita harus ada perspektif. Jangan ada persepsi saja. Ya, bah. Ini semua yang netizen tu persepsi saja tu. Ya. Confirm punya. Persepsi saja. Kan. Dari perspektif Fatah, apa dia punya latar belakang, apa dia punya mindset sebenarnya sebagai lelaki. Fajura pula apa latar belakang dia, apa mindset yang terhasil daripada latar belakang dia. Macam tu. Saya tim di tengah-tengah aja. Ya. Saya tim Fatimah. Ya, dia ada Fatimah yang tidak bersalah. Dia punya sendirilah dia. Tapi masalahnya itulah bah, kau siapa? Kau mau pergi menyibuk orang lain kan. Aduh, kadang-kadang tak paham. Kadang-kadang saya lucu ni baca komen orang. Saya baca yang emosional lagi kadang-kadang. Ya, saya baca, saya tengok kadang-kadang kan, astaga. Saya bilang, begini pun orang boleh komen kah? Saya bilang, saya baca saja tu. Itulah. Terlalu banyak masa bah. Mengkali lah kan. Itulah tu. So, kata-kata terakhir kau untuk mereka, woman empowerment punya message. Dan bercampur dengan sukses lah. Kalau woman empowerment ni kan bukanlah juga kita bilang lelaki itu tidak boleh berjaya kan, tapi lagi lagi tu. Woman empowerment ni kan bagi saya setelah bekerja dalam bidang yang orang bilang high portfolio punya company begitu kan, dan bekerja sendiri ni kan, in terms of woman empowering ni kan, it's not easy to find someone yang mau kau berjaya macam dia berjaya. You get what I mean? So dia mau angkat. Ya, dalam perempuan ni kan, kau tahu lah, perempuan dikenali dengan perasaan, dengan orang bilang jealousnya, itulah semualah perempuan kan, perasaan, emosi semualah. Lagi banyak emosi. So bukan senang untuk cari sesuatu ataupun sosok figura perempuan yang mau perempuan di sekeliling dia ataupun dia punya peers, dia punya orang berjaya macam dia berjaya. Jadi bagi saya, bila kau jumpa perempuan yang begitu, keep her.
So kau akan berjaya bersama dengan dia. Itu sajalah kalau bagi saya. Dan susah mencari orang yang mempunyai mindset yang sama dengan kau. Dan kalau kau jumpa, pastikan dia sama-sama dengan kau. Supaya bukan di tim yang berlawanan. Kau berjaya, dia pun berjaya. Dia mau kau berjaya, kau pun akan berjaya macam dia mau kau berjaya. Begitulah setelah 40 tahun hidup. Umur 40. Saya 44 tahun. Wow, 44 dan ada 4 anak. Awal lagi. That's why I said age is just a number. Sama kalau mau ikut pun saya start buat bisnes pun pada umur 39 tahun 2019. So saya punya pegangan dari dulu kan, there's always a first time for everything. And then saya pun kadang-kadang saya rasa tua juga untuk start nih bisnis kan. Tapi macam itulah yang kau bilang tuh yang mesti ada first time juga. Kalau Miss Korea sekarang pun boleh buka umur orang yang 72 kah? Berapa umur dia? 82 kah? 72 kah? 72 I think. Ikut Miss Korea. At the age of 72. Sekarang ni diorang sudah kasih buang itu had umur kan. So there's always a first time for everything. So maksudnya, dan kalau kau betul-betul mau, because selain daripada mindset, dia mesti selari dengan kau punya kemahuan. Kau mau apa? Macam saya betul-betul lah tidak mau hidup susah. Saya tidak mau, bukan lagi takut. Saya memang tidak mau. Saya mau saya senang. Begitu. So pilihan. Hanya kau saja yang boleh ubah nasib kau. Kata Kak Noris, kau punya goal mesti seksi, dia bilang. Dia kalau kau punya impian tidak seksi, dia bilang kan kau tidak gairah untuk mencapai impian kau kan. Itu dia punya motto tu. Kata-kata. But saya macam mana? Because saya orang biasa. Jadi saya tidak boleh bagi kau yang kata seindah bahasa yang orang bilang kayangan punya bahasa puitis ke apa, tidak. Sebab memang apa yang kau mau. So kalau kau mau hidup sentiasa susah, tak payahlah kau buat apa-apa. So kalau kau rasa kau mau ubah kehidupan kau, then do. Buat. Begitu. Itu je. Simple lah betul kan? Mindset yang simple sebenarnya. Tidak payah fikir banyak. Bukan fikir banyak, susah pikiran kau saja. Straight to the point. Straight to the point apa yang kau mau. Kan? Impresif seorang founder kepada T-Life Aeroport, antara branch yang paling mesra dan happening. Airport sebenarnya satu spot yang sangat hot kan. Semua orang pergi dulu sana. Airport tu sejarah dia tu tiada apa-apa di sana itu pada awal-awalnya. Hampir saya tidak lulus tu di airport. Saya punya permintaan untuk buka T-Life di sana. Because masa diorang buka mula-mula kan, kalau kamu buka diorang mesti mau cek tempat apa semua kan. So masa saya buka tu hanya ada MSU saja. Ada MSU and then yang di depan tu semua kosong, tak ada apa-apa. MSU sama Hamid Maju. Mamak saja. Sama itu Oren. Lepas tu yang lain tu semua kosong di belakang tu pun kosong. Lepas tu ada bar di atas. Dulu sekarang sekarang kau pergilah sana paling jam tu. Antara kawasan yang paling jam. Parking pun susah mendapat. Kan? Kenapa dia naik sudah? Entahlah. Maybe because of orang sudah perasan itu view di sana, itu sunset di sana, dan banyak sudah kedai di sana kan. Banyak sudah hipster kedai di sana tu. Banyak sudah persaingan kepada T-Life Aeroport. Which is dia macam juga lah, teori saya lah. Kalau banyak kedai, banyak juga orang datang. Sama juga. Sama lah. Banyak kedai, banyak orang datang, tapi tidak seperti kedai kau. Ataupun kalau sedikit kedai, orang sedikit datang juga. Banyak kedai, makin banyak orang, makin banyak jam, dan banyak Airbnb sana sudah. Which is good lah. Very very good lah now. Dan dia laluan senang kan sana, mau pergi airport semua tu. Gitulah betul. Airbnb. Banyak tu Airbnb di sana. Pelancong ramai lah sana. Pelancong pun ada juga lah. Kalau yang pelancong persendirian datang pergi sana, tinggal sana tu. Begitulah tu kehidupan. Hidup mesti diteruskan. Nice. So promote terakhir, kalau mau rasa T-Life yang paling sedap, pergi airport. T-Life Aeroport. T-Life Aeroport, yes.
Thank you. So kita jumpa di episode yang seterusnya. Thank you kepada Ya, Miss Brenda. thank you for having me. Ndak sangka juga. Ya, berapa? Ndak sangka juga hampir kena 2 jam. bawa kan. Ndak sangka juga boleh jadi bah. Ya, sepatutnya kau yang first yang mau bawa, tapi terovertake oleh si Tak apa. Noise. Bagi Lepas saya tu, dia punya cerita lagi ya. hebat. Sama saja. Wih, 2 jam Sama-sama kita. aja. So Hampir itu 2 saja, jam. bye-bye. Thank you. Wih, hebat habis bateri.